Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Efesionan 5, versíkulo 6 te ku 20, parti 8. Komportashon. Komportá ku sabiduria. Kiko ta sabiduria? Sabiduria ke men di buska boluntat di Dios. Probechá di tur oportunidat pa konosé Dios. Yená ku spiritu santu. Kiko esaki ke men? Bo kurpa ta un kas pa spiritu di Dios por biba aden. Ta asina yená ku spiritu santu ku no tin espasio mas pa otro kosnan bin tuma lugá i ku spiritu santu ta e tèmpel den kua e por biba. Ke men di, Abo tin ku sòru pa bo kurpa ta bo bo kurpa tur lokual ku bo ta sinti tur lokual ku bo ta pensa tur lokual ku bo ta papia tur lokual ku bo ta hasi ku bo kurpa ta asina yená ku spiritu santu ku no tin espasio mas pa otro kos ni pa otro spiritu bin biba den dje bo por ta spiritu di envidia e spiritu di yaluzia e spiritu di redashi nan tur tin ku bai Nan di ku bai fei bo, pasobra bo ta yená, asina yená ku Spiritu Santu, ku no tin espasio mas pa nada inmoral, nada straño, nada malu, nada inútil, nada ku ta dekaí bo. Dos, nos tin ku siña tambe kanta alabansa, kanta salmo, himno, kantika, toka pa Señor. Ora bo ta yená ku Spiritu Santu, anto kon bo ta yena bo mes? Esaki ta dediká mas i mas na Señor, komuniká, lesa, studia e Palabra i ta bezig ku Dios konstantemente, bo ta bai kuminsá alabá, bo ta kuminsá kanta, bo ta kuminsá kanta salmo, kanta himnonan di alabansa, kanta kantikanan di Dios. Bo por toka músika gòspel, bo mes por traha un kantika, bo por pone riba teksto bíbliko un melodia nobo, Bo por kanta den lenga, bo por toka maraka òf kualke instrumènt, dediká esaki na Dios. Bo por neuri lalala, sí. Tin yen manera pa traha músika i traha melodia i kantika nobo tur dia pa Señor. Kornan ta hopi importante pa hasi e parti aki realidat. Alabansa kantá ta elevá bo alma i bo spiritu i e ta agradá Dios. Tres, nos mester siña yama danki. Tin biaha mi ta pensa ku nos ta un pueblo hopi malagradesí, pasobra mi sa tende danki hopi hopi manera mester ta. Por ehèmpel, ora ku bo parti algu, bo tin ku gewoon yama danki. Ora un hende hasi bo fabor, yam'é danki. Ora ku algu a sosodé ku ta bon òf algu ku a sosodé ku no ta dje great, yama Dios danki. Pasobra Dios sa kiko e ta bezig kunele ta proyektá i ta realisá den bo bida. Yama danki pa tur tur kos. Gratitut ta algu poderoso i e ta habri e tèmpel di Señor, e ta habri e portanan di Señor. Ke men keda yama danki, danki pa bida, danki pa bo salú, danki pa bo boka ku por papia, danki pa bo wowonan ku por mira, danki pa bo oreanan ku por skucha, danki pa bo kurpa, danki ku bo tin un kurpa ku Dios ta protehá. Danki pa bo famia, danki pa e dia nobo, danki pa bo telefòn, danki pa tur material, danki pa amistat, danki pa sosten, danki pa yudansa, danki pa un Airu dushi, danki pa un esfera bon. Ke men ke ta yama danki i ta agradesido pa tur lokual ku bo tin, tur lokual ku bo ta, tur lokual ku bo ta haña i tur lokual ku lo bai ta. I kuater, semper den e nòmber di Kristu Hesus. Pasobra nos no ta hasi nada pa nos mes, pero nos ta hasi tur kos pa Dios. Anto den e nòmber di Kristu, nòmber riba tur nòmber, T'e nomber ei nos tin ku halsa, t'e nomber ei nos tin ku elevá i na dje tur honor i gloria. Dios bendishoná bo rikamente i have fun with the journey.